Mathata go phutlhama ga madirelo a tsweletsang mashi mo Northwest. Profense eno e ne e le kwa setlhoeng mo nageng mo go dingwe tsa diprofense tseo di tlhagisang mashi. Fela barui bao ba tlhagisang mashi ba setse ba le batlhano fela. Johan van Niekerk ke mongwe wa batlhagisi ba bagolo ba mashi, mme o aparetswe ke mathata ebile a re sekoloto sa gagwe sa setheo sa mashi se bokana ka R30 ka kgwedi. O ile a tlhaselwa dingwaga tseo di fetileng a tswa go gama mashi, a tlhabiwa mo molaleng, mme ga jaana o na le mathata a go bua sentle. Now our feeding prices, everything, the diesel is going up, the electricity is going up. I can't see anybody is carrying on with milking anymore. Mongwe wa borrapolasi bao ba tlhagisang mashi le ena a re mo mafelong a kgwedi o tla be a tswala setheo sa gagwe sa mashi. They import lots and lots of long life milk from overseas and skimmed milk and milk powder. So they are taking all the farmers out of business. Go tswalwa ga madirelo mangwe ao a tlhagisang mashi a tlile go baka tatlhegelo ya ditiro. Mme le fa puso e ka leka ka thata go thusa madirelo a tsweletsang mashi, batlhagisi ba mashi ba re go tla ba tsaya lobaka lo loleele le dimilione tsa diranta go tsoseletsa botlhagisi jwa mashi. Mpho Lepedi wa dikgang tsa SABC mo Riville.